ali pakhomo. Nkhondo ku dziko la Israeli ndi Gaza sikuleka. Mabomba, zipolopolo, mizinga zikuphulitsidwa mochuluka. Ndipo usiku pa 21 mizinga 34 idaponyedwa kuchokera ku dziko la Lebanon kulowera ku Israeli. Koma ankhondo a dziko la Israeli adakwanitsa kudziteteza. Izi zinapangitsa kuti Israeli itumize tindege tachangu kaphulitsa dera lina la ku Lebanon. Ikukulabe nkhondoyi. Ndipo President Joe Biden wa dziko la America wanenetsa kuti Vladimir Putin, mtsogoleri wa dziko la Russia, ndi chimodzimodzi ndi zigawenga za guja la Hamas. Nkhondo yachitatu pa dziko ili. Kuchokera mu tsamba la Terra News Agency ku Argentina, akuti kuli chimsonkhano mdziko la Rome komwe atsogoleri a zipembedzo ndi magulu ang'onoang'ono akukumana ndi mfumu Francis. Msonkhano uwu akukambirana zakusintha kwa mfundo zina zimene mpingo umatanthauzira malemba, kupaka vanishi fano la chirombo kuti liwale. Kunali kuthyola dansi ku mpingo wina wa Seventh Day Adventist ku mzinda wa Maryland, mchigawo cha Bowie ku America. Ndipo polankhula mkulu wa chipembedzo kumeneku adati, timanyadira kwambiri kuti mpingo wathu umalandira aliyense, ndipo tili ndi anthu aku Nigeria, Cameroon, USA, Kenya, South Africa, Zimbabwe ndi ena ambiri. Kutseka kwa chitetezero uku. Mvula yoononga yasautsa kwambiri mdziko la Scotland ndi Ireland, ndipo katundu wambiri waonongeka. Chimaliziro cha dziko chafika. Kubwalo la milandu ku chilumba cha Likoma ku Malawi kuli mlandu okhudza kusunga kwa tsiku la Sunday. Izi zadza chifukwa mafumu adakhazika lamulo loti anthu asamalowe m'madzi kokasodza pa tsiku la Sunday, akuti ndi tsiku loyera. Izi zachititsa kuti anthu ena asagwirizane ndi lamulo. Kotero pa 9 Novemba kubola milandu nkhani ikawunikiridwa. Zinthu zikuchitika m'Malawi pansi tsegula maso ako. Siwe Myuda, mchifukwa chanu kupembedza ngati Myuda? Awa adali mawu onetsa mkwiyo a mkulu wa polisi ku Brooklyn mu mzinda wa New York. Mawu awa adalankhulidwa pokwiya ndi mtsikana otchedwa Johann St. Jean, yemwe polembedwa ntchito adawuzidwa kuti adzipatsidwa mpata ukapembedza Mulungu pa tsiku la Sabata, Saturday. Koma pakadali pano mabwana onse a polisi ayamba kukwiya naye, ndipo wazidwa kuti malo ake ku ofesi ya polisi kulibe. Koma Yesu adati, pamenepo adzakuperekani ku msautso nadzakuphani, ndipo anthu a mitundu yonse adzadana nanu chifukwa cha dzina langa. Ndikuwerenga nanu Mateyu 24 verse number 29 mpaka 39. Koma pomwepo atapita masauko a masiku awo, dzuwa lidzadetsedwa ndi mwezi sudzonetsa kuwala kwake, ndi nyenyezi dzagwa.